Amay ni, amay ni. Oh, amo to kay naka-itom budad to. Kaya ano pag hinihingi nakasawa? Waray ka dito. Adaw, din makmakon nga. Adaw. Ading ka man anak, ano? Itatapang ka manira. Waray ako rito. Nag-inahalo ako kanina. Dali, dali. Amay ni. Dini amay ni nga balay din eh. Oo, amin din. Kaya ano pag hinihingi nga mo? Ang motor magitsalabutan na Bagay pipinahiling kaliwat. Ay wari diri. Amay ni nga balay kada pabudoy. Oo. Bye-bye. Bye-bye. Ano? Yo. Pabudoy. Ano? Ano yung John? Anak-anak. Ano yung anak? Piano tiya. Ginhiniling nga nakasawa, ginhiniling. Ano sa tawagon mo taganak? Ginhiniling. Anak, dinjon ka din daw. Gidaw. Amoy ni. Amay ni, amay ni. Oh, amo to kay naka-itom budad to. Kaya ano pag hinihingi nakasawa? Waray ka dito. Adaw. Din makmakon nga. Adaw. Ading ka man anak, ano? Itatapang ka manira. Waray ako rito. Nag-inahalo ako kanina. Direk makakon nga. Amo ko dali, amoy ni. Oh, naka-itom man tulab. Kaya ano na kay ka kanina nga ginhiniling ka man niya. Wari pagkita ko kay Mayda man naka-itom kay pag karigo ko. Ini, amo ko dini nga nawong, amay ni nga nawong. Oh, amo tiya. Bangin por pareho na. Direk ipapatawag ko ini, ipapatawag ko. Pabudoy, pasensya la, ipapatawag ko ini barangay, boss. Nading ka kanina, itatapang ka manira. Kita TV. Nagkikinita kang TV. Kay bay, nagbibinuwa ka la, nga ibang lalaki nagkunay. Amoy ni. Oh, kay kumaridangan ni. Amoy ni gisak man niya balay. Oo. Agi daw. Mapa ko lang ko mapa. Tawag ko lang ko barangay. Pasensya lang ko pabudoy kay takasawa kung bawo ko dinin. Pinarang ko, mapesaya ko lang kasawa. Ay bangin, nagpipinahiling liwat di masawa. Bay, nagpipinay. Waray man love. Waray kay pagkita ko nakatulya makatulab. Pino, sa iti masawa nga haw. Nakabalita ko nakabalita ka una pa nga ikaw. Dito kagap, pinanihiling kagap John. Pinanihiling kagap dito. Waray ako rito. Haram na ko din. Tim din nahiling. Haram na kagap kada dito anak. Pabudoy. Jakit na dinakit ka ron. Basta buwas, mapakuwag kami. Mapatawag kami. Tara. Batong ka. Ay, pagpipinahiling ha. Oo. Let's ka. Makani kami, makani. Ano? Nagpipinahiling ka? Waray ako rito. Sige, ito na mo nagpipintot duhay mo. Sana all. Tana, didi pagkita mo dito ibili na sa ko. Nagpipinahiling ka. Lingkod didi kay nakagawas ka nga ni nagpipinahiling kay mga babae. Dito na mo tagiging tot duhay din hilingkod. Pag aircon dida, pag email, pag mulay lanin ni email dida ha. Ayaw paglingawas gawas kay nakagawas ka nga nagpipinahiling ka. Sige, pag-email nila. Ito. Kuna, amo dito. Sige. Amo na. Sige daw. Ito, sige.